Aujourd'hui, nous parlons de toi, âme choisie, de ta lumière, de ton chemin, et pourquoi ta simple existence fait trembler ceux qui ne voient pas encore. La marque des âmes, choisie. Il existe, quelque part dans les replis silencieux de ce monde, des êtres dont la lumière ne s'explique pas. Ils n'ont pas appris à rayonner. Ils sont nés ainsi. Leur présence est une douce brûlure, un feu sacré, un éclat venu d'ailleurs. Ils ne cherchent pas la lumière parce qu'ils sont la lumière. Non pas celle qui aveugle, mais celle qui éclaire sans jamais imposer. Leur confiance n'est pas une forteresse dressée contre le monde. C'est une rivière souterraine qui coule, patiente, inaltérable, à travers les pierres du doute et les déserts de l'incompréhension. Leur gentillesse n'est pas une faiblesse. C'est un choix, une décision consciente d'embrasser la blessure du monde sans se laisser dévorer par elle. Leur cœur est vaste, plus vaste que les océans, plus ancien que les montagnes silencieuses. Leur énergie, pure et indomptable, n'appartient ni au passé ni au futur. Elle est l'écho vivant du souffle divin, le battement discret du cœur de l'univers. Dans un village reculé, baigné par les brumes du matin, vivait un jeune homme. Chaque jour, sans exception, il saluait les anciens, les enfants, les animaux même, avec un sourire si profond que certains en étaient émus jusqu'aux larmes. Il n'avait ni richesse, ni titre, ni grand discours à offrir. Seulement ce regard limpide, où chacun pouvait voir son propre reflet, sans artifice. Et dans ce miroir vivant, les âmes troublées ressentaient une étrange angoisse, car son regard réveillait ce qu'elles cherchaient à oublier, leur vérité enfouie, leurs blessures cachées, leurs rêves abandonnés. Ceux qui vivaient en paix avec eux-mêmes voyaient dans ce jeune homme une bénédiction. Mais ceux qui fuyaient leur propre lumière intérieure, eux, le redoutaient sans comprendre pourquoi. Un simple sourire, un simple geste de bonté, et voilà que des forteresses de colère s'effondraient, que des armures d'indifférence se fissuraient. En sa présence, le mensonge ne pouvait plus tenir. La fausse force se décomposait. Le vrai visage de chacun était révélé, sans qu'il n'ait besoin d'un mot, d'un reproche, d'un sermon. Ta confiance est une révélation. La véritable confiance ne crie pas. Elle ne cherche pas d'oreille à convaincre. Elle n'a pas besoin de justification, ni de grandes déclarations. Elle avance, tranquillement, résolument, comme une rivière qui continue de couler, même quand personne ne l'observe. Comme les racines d'un grand arbre, solide dans l'ombre, invisible et pourtant essentiel à toute la vie qui s'épanouit au-dessus. Cette forme de certitude, celle de savoir que tu es exactement où tu dois être, c'est une arme silencieuse dans un monde fait d'illusions. Ceux qui doutent d'eux-mêmes la ressentent comme une tempête invisible. Elle dérange, elle remue, non pas parce que tu imposes ta présence, mais parce que ton silence parle plus fort que tous leurs cris réunis. Dans une vieille ville, bâtie de pierres usées et de ruelles étroites, marchait une femme. Elle n'était ni riche, ni célèbre, ni revêtue d'apparats éclatants. Et pourtant, lorsqu'elle avançait dans les rues pavées, les puissants détournaient le regard. Les marchands interrompaient leur bavardage. Les seigneurs s'agitaient sur leur trône, comme si la simple vibration de son pas fissurait les murs de leur certitude. Car elle n'avait besoin d'aucune validation. Elle ne demandait rien, n'attendait rien. Elle savait. Son regard, doux mais inébranlable, portait la force tranquille de celles qui ne dépendent d'aucune reconnaissance pour exister. Et dans ce regard, chaque homme, chaque femme croisait son propre reflet, leur besoin de plaire, leur peur de tomber, leur masque fragile. Sa présence seule faisait vaciller les trônes invisibles,
les petits royaumes de l'ego. Parce qu'elle incarnait ce que peu osent devenir, libre, ancré, inébranlable. Ta gentillesse est ta force cachée. Le monde, depuis toujours, confond force et dureté. On t'enseigne que pour être grand, il faut être rude, que pour survivre, il faut mordre avant d'être mordu. Mais toi, tu sais autre chose. Tu sais que la véritable puissance ne se crie pas avec des poings levés. Elle murmure dans les gestes de bonté. Elle se manifeste dans le regard qui pardonne quand il pourrait condamner. Dans la main qui se tend au lieu de frapper. Dans la voix qui apaise au lieu d'attiser. Être gentil dans un monde qui glorifie la violence, c'est porter la bravoure des cieux. C'est marcher avec une armure d'invisible, faite d'amour et de foi. Il était une fois, sur la place d'une petite ville, un vieil homme sage. Son dos voûté par les années, son visage sillonné par les vents du temps. Un jour, un jeune passant, pris dans la colère et l'orgueil, s'approcha de lui et l'insulta violemment. Les mots étaient durs, venimeux, lourds d'amertume. Les gens s'arrêtèrent. Le silence tomba. Tous s'attendaient à voir le vieillard se défendre, riposter, ou du moins se fermer. Mais le vieil homme leva doucement les yeux, un sourire aussi doux que l'aube aux lèvres, et dit « Que la paix t'accompagne, mon enfant. Puisse ton cœur trouver le repos que tu cherches. » Il bénit son offenseur. Il offrit une réponse que peu comprenaient, la grandeur invisible. Les témoins furent bouleversés, pas par une démonstration de force extérieure, mais par la souveraineté intérieure. Car le véritable roi ne porte pas de couronne. Il règne par la noblesse de son cœur. Il gouverne sans domination. Il triomphe sans combat. Ton énergie perturbe ceux qui ont peur de voir lorsque ta lumière entre dans une pièce. Ce n'est pas juste un changement d'ambiance. C'est un appel, un dévoilement. Les masques invisibles commencent à glisser. Les vérités longtemps cachées frémissent sous la peau. Les regards cherchent à fuir ou à s'accrocher. Certains t'aimeront dès le premier souffle, comme si ta présence leur rappelait des fragments d'eux-mêmes qu'ils avaient perdus. D'autres te rejetteront violemment, sans jamais comprendre pourquoi. Ce n'est pas toi qu'ils rejettent. C'est ce que ton authenticité réveille en eux. C'est le miroir que tu tends, sans même le vouloir. Ton existence, même, bouscule leurs faux semblants. Ta joie fait trembler leurs prisons intérieures. Ta lumière leur rappelle tout ce qu'ils ont trahi en eux-mêmes, leur confort dans l'ombre, leur sécurité dans le compromis. Il était une fois, dans un village accroché aux montagnes, une jeune fille. Sa joie était un torrent sauvage. Là où elle allait, le vent semblait danser. Les enfants riaient sans raison. Les fleurs semblaient en pousser plus haut pour la regarder passer. Beaucoup l'adoraient. Ils buvaient sa lumière comme un assoiffé boit l'eau vive. Mais d'autres cherchaient à éteindre cette lumière, à la moquer, à la rabaisser, à lui faire croire qu'elle était trop brillante, trop différente, trop vivante. Pendant longtemps, elle douta. Peut-être devrait-elle s'assombrir pour être acceptée. Peut-être devrait-elle se rapetisser pour être aimée. Jusqu'au jour où elle comprit. Ce n'était pas sa lumière qui était trop forte. C'était leur confort dans l'ombre qui était trop fragile. Et elle choisit de continuer à briller. Non pour être admirée. Non pour être acceptée. Mais parce que la lumière ne peut faire autrement que de briller. C'est sa nature. Alors maintenant, toi qui écoutes, âme choisie, toi qui portes dans ton regard les reflets de mondes invisibles, toi qui ressens les bruissements de l'éternité dans le moindre souffle de vent, toi qui, même blessé, choisis d'aimer encore. Ne doute plus. Ton chemin n'est pas une erreur. Tes blessures ne sont pas des faiblesses.
Elles sont les portails par lesquels la lumière passe. Ne minimise plus ta lumière pour rassurer ceux qui ont peur de leur propre éclat. Ne plie pas ta grandeur pour entrer dans des espaces trop étroits pour ton âme. Ne rétrécis pas ton champ pour apaiser ceux qui se sont oubliés. Continue de marcher, même lorsque les chemins semblent déserts. Continue d'aimer, même lorsque ton amour semble incompris. Continue d'être simplement, authentiquement, brillamment. Car tu es une réponse. Tu es une prophétie vivante. Un témoignage que la lumière existe encore, ici, parmi les hommes. Souviens-toi. Ta lumière n'est pas seulement pour toi. Elle est pour ceux qui, en te voyant, apprendront à voir leur propre éclat.